tini Kanjanpuro kaisa goda nangmani o Berman boy jahin mungtam sumek Songkoriang. Abon te kisa seng sekang monogo jongda bini ka alka party tongboro. Actually incident ngang to abo haido tini oda tabuk je candidate abo ke bubagra tongmani candidate ngati pramotani candidate ngang to Philip Kumaria. Bermai boy je nai Songkoriang. Bongkai Thailand do samung tang toimani je sak no tol jari tangka o ani gobang ma viewers tongbula. Abo kai ani observation samani kokta do o jaga o phai bo group sanamai dabi khlairina nei kha chesta khlaika bubagra ne aro je bono ticket marine public bono nayo abo haida khlai bubagra ni mumbai boro goro bubagra ni mung phalai bubagra bokorno phalai bubagra ni flag no use khlai bo jaga hemlok mung tubui tongtaka Tangne chala bubagra Kanjanpuro duibar mar thangna nangka tangi henkai Kanjanpuro bubagrani mumbai a kamini lukuno chala koksai anaros mari boat ria kari thaipungni mari boat ri dihne kokpiri tongkha Bermai boy eba Songkor Riang bini tomung rajono khanai chini bubagra ekdom chajakliya abagi bubagra tangne chalo duibar mar Kanjanpuro thangai aroni lukbai tesa kahamke kok salai bubagra Serai joto lukuno sai kabuka di pramothani kaisana mari abu henkai anaros norok anaros mario simi kahamke nai bodidi jengkebo thaipungni mari be kathaja kore bubagra thangnai salo Kanjanpuro oko kahamke sai kabuka phiaba jeng joto kaisa kokle saimono Kanjanpuro di pramothani candidate engka Philip Kumar Riang ba tabuk Songkor Riang tangai a kamini lukuno bubagrani mumbai chalak thokai thaipungni mari bot chani tongna nangkhana okok saimana bagi jeng dara protestno kolkai singa Kanjanpuro di pramothani mari anaros marida eba thaipuni mari aprudar protes kubikok saka buba garabe sinamjak ti pramothani kaisana mari a mari engka anaros mari abono kari ti pramothani te alka sinmung mari mungsa kuri dara protes aboka hikok saka phadi hinge chingnor no Kanjanpuro je incident engki tomani abo full explain sai khnarnai nor joto saiman de paithako nor bo dara protes khukti khnai nadi chikon sako Jengjoto Saimono Kanjanpuro ti pramothani candidate engka Philip Kumar Riang abo bubagra chongmani tangi hengai pulia jepru ti pramotha party khajego a jorani simi Philip Kumar Riang ti pramothani bagi bekhabai samung tangi tongo a bagi bubagra Philip Kumar Riang no bekhabai chajage Kanjanpuri candidate chongirikha tenor jodi beskang 16 February Philip Kumar Riang no vote week apply khane musungkhe anaros mari vote week apply khemono Phiaba tai khaksa bukhani kok hengai Bermai boy eba Songkor Riang bo hengai TSP ni engge Kanjanpuro candidate basaka bini mari hengai thaipung bothani mari Songkor Riang agi thaleno samungkhai tomani tabuk dophano hamchako hunei Tripura phai TSP ni candidate basaka Songkor Riang tabuk kokle abose Kanjanpuri baksa lokochno sahori tongkha tipramothabai TSP party milijak eba kathajak da hunei tamani hengai TSP ni engge basane Songkor Riang le Kanjanpuri baksa lokono kokpiri sai tongkha TSP te tipramotha party thansa kathajak mane anaros maribe thaipungni mari ek thansa hne kokpiri saitongka Songkor Riang a bagi nork ani thaipungni mari boat di nork jotoni boat bubagrani mumbai tipramothana thangnai eba tipramotha jagano boat lekha janai Songkor Riang eba Bermai boy sagno tipramotha bai kathajak candidate go siwi abukai boat chani a Kanjanpurni lokono kokpiri sautomani jeng khanaka te semanka okongno wansugui Kanjanpurni baksa loko belana wanaja kubuja TSP party te tipramotha kathajak eba Songkor Riang no da boat inai te khaksa Philip Kumar Riang no da boat inai Kanjanpurni lokoro belano confuse englai tongkha so norok hengai kahamke khnadi bubakara eba tipramothana hamsak tongke norok je jaga anaros mari nugo sudo anaros mari simi boat idi Kanjanpuro tipramothani khoroksan candidate basao bini mung hengai Philip Kumar Riang abono serai Songkor Riang ni TSP engka alkapati norok TSP na hamsaki thaipung bothai boat ripano abo bubakarani tipramotha a boat lekha jaklak abo alkapati tipramotha bai mungsa connection kari abono final kok direct kong na sanathangke tipramotha bai TSP party thansau kari kahamke khnadi tipramotha bai TSP party nanglai jagya but Bermai boy henkai Kanjanpurni lokono tamani tipramotha bai TSP kathajak hne tatal kok piri tona nangkhana patego tesa sajago Kanjanpuro tipramothani engge candidate basanai engka khoroksana Philip Kumar Riang tabuk norok bubakrani naikoljak tipramothana hamjagi chajak tongke thaipung thaichok thali hinyakare sudo anaros simi nai bot riladi beskang salo abono final phiaba TSP ni engge basanai Bermai boy eba Songkor Riang
Kanchanpuri lukuno tangi bubagrani mungbai chalak thokai sawi bot nana nai tongka abo belane wanama singsa joto tiprasa last fight khai tomo jora bermai boy eba songkoriang thaileni phai tangi party khagi thaipuni mari katina nangkana bubagrale agini simi direct sai tongo jeng joto tiprasa 19 dofa tipramata anoros mari bot rui kaplai khalene hne But Berma boyle bo jagni thaipung ketung tubi phagya wansum kotor tongo ati khete dopa thansa angnai songkoriang eba Berma boyni tomuno nugui khanai tipramotha khalai tonai joto loko tawi belaino jajak balia songkor riang no henken norok songkoriang ni full detail kamke explain wa saiman kana Kanchanpur ta mangi tong abono khanamaya gulo norok songkoriano chada jajak eba jajak comment box comment ke sari Dara singkeu secret library channel hote sido tini Kanchanpur kaisa goda nangmani o Berman boy jahin mungtam sumek songkoriang abonte kisa jeng sekang monogo jongdai binega alka party tongboro khane nga tabuk kaisa tipramothani kwbangma jinje biwar sing tongta abo a Kanchanpur sabo asol candidate tipramothani sa bazai tong abahai question phai tongta ngai incident me kisa nir bakati saiman ko sauta dara actually incident ngang to abo haido tini otaga tabuk je candidate abo kai bubagra tongmani candidate ngati pramothani candidate ngang to Philip Kumariang bo Philip Kumariang ngangkai bo sabo ni sirinan ngangkai bini je edisi hapangno sani tumnan puru coba kotor khai phainai jagao ajagao kabangma angko leader rok tongmani jagao khoroksa leader bini buphago o masni 5 tariko o sungcharno yakari sangka Trau Kumariang ni borong menang bo yapang ni simi sengbai eklogi samung tangi thayo ke bono no bubagra candidate chongkha tipramothani amoti chinno riba anaros chinno bo ke tipramothani symbol ke anaros no obono original ya o jago main kahini kai omo hainka bermai boy je nai songkor riang bo kai Thailand samung tang toimani bo torigori yango tipramotha changang ni pemani nukha kai bodofana hamjago nei hai kai hamjak mung punuka saraptani bisingo abong kai bini teso bermai boy ni himjak mani actually bini kaisa to block rok khanya I think bermai boy nang nugia ko tau ko block sama kanaka ang naijia ko kai bermai boy ni bo kaisa khayo angka jaga bong ni o jaga ni bising kisa popularity ai kata bo ka abono no bo ohongkar kha ang ke sabo abo ohongkar thangka bo je sak no tor jagi thangka o ani kabangma viewers tongobla ani kabangma viewers tongo o jorawo no sujug bubagrani ba hawa tongo bini hawa bai phano buto basa di painai abo hero kaisa wansu mung phaigana bin thanego abo khai ani observation samani kokta do angkai aboni yagulo botam khaika o jagawo phaiei bo group sanamai dabi khlairina nei kha chesta khlaika bubagra naro je bono ticket marinai public bono nayo abo hero khlai kai bubagra to chini bubagra to borok sini bole haya dana chini bubagra to borok sini bole borok saimano bole bobo to borok no cheri nayo kai aboni yagulo tamungkha bo ticket maya nani pala angkha ticket maya pala angkha kai bo TSP ni ko GS ni TSP ni je president borong nang Chittoranjan Debbarma boni jese tipramothani ticket bai buto basa uitongo anoros sinnobo engkai a TSP ni ngai tabuk o jagao o Songkor Riang eba bermoi boi hinjaknai bo TSP ni ticket bai basa uitongo abono no bo jagao oron public rokno bo thokai saitong khaje tamnai o bubagrani no borok flag use khaitong ka aro TSP simi sika bubagrani segang rogo bubagrani mangpri rokti bubagrani mumbai borok oro bubagrani mung phalai bubagrani bokorno phalai bubagrani flag no use khlai bo jaga hemlok mung tubui tong khata ke oboto tabuk bubagra phaimani yagulo tai ano baithang bahaino bubagra o jaga observer ni chongi rohorka abo tongmani yagulo jong kami o campaign khlai tai oroni borok bai salaimani yagulo bor confusion tongmani oron borok borok bujogui o jaga o je naro amoti chino budri phano nai haipungo budro rajanor bud kalai nei nei gabono chungo jaga kokma khalai kata haipung bufangole bor amoti khaitong na ba hayada ke anoros bufang ba amoti bufang ba thaipung thaiata
ke bubagrani chinno le ekmatro anor chinno si abo tahu motamuti public rok trai serai ingai taro confusion tongmani borok ayang bukha ko dabi tongmani